jengrong hangarong peneng ke basat lang lapen HS ki unduna tumaphan karcho ajay me kapidupon. Manja pen longni dadak mohong di jua long ihumar long ki pon hem kong long hiring tang rak kachingkoy. Dhenta ghat KSA branch lapen samilang su KSA branch ang bong jirpi jirpo football kapachu. Sildharampur jengrong hangarong arat NH 36 National Highway kungari ke dwara datumaphan notice ki pipon. Lakhakre Klikor Kanti constituency arlo mandal Mahila Morcha tumahin pen 3rd executive amai kapitupon. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjuikha Birta angton pen. Manja pen longni tadak mohong di juang denalong ihum hem konglong kachingkoy. Borphai si hem konglong kate warabang phuamen tuibor rehman engine number AS09 AC6495 Adimalong pulis atum palidunsi manjarai komsai khia tumche pari dengpon Birta ki ribdun long ahut apran kanoho kavila. Pini nipai kre Adap borphai kre sipen minaterang pehin pen BJP asong lama pangjar pen mai pangcheng pon. Bangso mai long mai cari pon amai phi minaterang pehin pen si mai cari pon pen aluhia man pen chitong dun lakha kre pli korkanthi constituency em rajuti so korkanthi mondo committee mai pudoloing ti East Karbi Anglong Mohila Morcha chun bang rosmiteron pi korkanthi mondo committee kong chun bang chondro singing ti probhari binuti mung pi Kisan Morcha, ST Morcha, T Morcha lapen kapre a Morcha long klembang phia tum chitong dun lapen Indeng etom executive amai long korkanthi constituency ar logedo thongkebra ke thom polling station at tumtame chitong dun lapen aso amai long korkanthi VDC chairman khogen ti sohin pen kaningje ponatengke longri asoni PMAYG pen chenglok tenta khata long chitame long mirjeng college anparta chingthuramu ke long sike onglo puta pachini dun non ke bangji MSc election ahut ki misen pen kache pahai ponji aphan ta chithan chimun pon samilang sopen mizoram se 365 news India. Dokmoka penden narong adak Sildharampur jengrong hangarong arat atumaphan NH 36 National Highways Administration atumpen tokjira lumati notice kapali. Ni troksiang bong NH 36 National Highways akung kidwara atumaphan hemrit kachipri ajia phansi National Highways Administration atumpen arnia porthiksi tokjira lupen palilu. Robising rong hangpen NH 36 National Highways akung ari kedo jengrong hangarong arat atum kisung thektik alamthe kapachini pon non barla por hot sai katiki sokki anta tangte pinlang hemret kachipri nangji aphan National Highways Administration atumpen tokjira lo nang kepali hem kachipri ji aphan ni troksian ke tongun elang lapen apor jum onglang ningkreng thangthanga chiklu surihini rengko rahini an apor nang pinang ji pusi chuning ripon lapen hem kachikim ji aphan anam ta nang piwek nang ji jengrong hangarong NH 36 National Highways akung ari ke dwara datum ke kiduk kelak ara datum saide la se Karbi Anglong Maps Council kachari ke theki ding atum nang langchari dun pen nang rap dun wek nang ji Nelitum ni troksiang bongke hem chipri tongun elang puta chuning ripon lapen Nelitum ke hem kachikim ji aphan tangkawe Nelitum kiduk ara datum aphan hem kachikim ji anam ta nang piwek nang ji aphan jengrong hang arong ara datum Karbi Anglong Maps Council aphan chuning ripa dekrim lo pusi kiduk det jengrong hang arong ara datum pen chuning ripon Dongmukak penrubising hanse 365 News India non nangkeli la 4 line abu thak seni liki pudam kangtung non hebjong tarik krihini bangso chiklu highway administration ahin pen kepangdak pon lada pangdak pon ke lason hello notice for renewal of unauthorized occupation pusipu alasil dang ni lipu dam kangtung bangke alang tumpang dak lo ni troksi ang bong chitrek jab nai pusi alang tumpu tami Nelitum dak langdam lo nang non laihu PMAY ahem block pen gepi jitu government pen gepi laso bang phutum ki duk side alang Nelitum non barikha chala apor jong si ni troksi ang bong chipri nai bolodang te alang Nelitum koson se chipri thekpo lapente la non sarkar pen gepi tang ahem laso farman ki pipeloma pusi alang Nelitum ke duk det aratum pini alang Nelitum mekri meklang se dunang lo athela son thot hem gelang Nelitum chukim thek thelo Lasin nilida ke pudam kang tu bangke non Nelitum barik hat chala ang bong rata tumta sai ke tiki sitame ke tangti da dolang
tang de pini hem tong chi free poma mate sai tong chi tiki po lapen anpar ta non arbe ke jang bar kha chala angbong ko na se alang le tum ka chi kim dam po la si dang ni ligi pudam kang tung bang ke Karbi Anglong Autonomous Council alang le tum team Karbi Anglong atum stame ra phan ma tha chet nang ji la so ma tha chet nai ke alang le tum highway authority tum hada pudunang ji nona por ke barikha por la si pina na dim ke nona mat ke pa jok ponang selang pusi nili hin pen alang le tum phan choneng ri lo lapen te laki duk det hem so PMAY hem non free lab apilo tangte la son thora PMAY mate la so hem so ke government pen batai bang so ra tum han piber thek thelu tangte la so piber thek thek ante la so ra tum non purwe tum panahok det ko la so panahok det pen apilo tangte la so ra tum ke non ke sung se chak nang lo la sin nili ke pudam kang tu mangke la so PMAY hem a farman panahok po la si la so panahok anam ke ra tum han pinai la pen hem rit alang le tum non ma chi free thek thek la se alang le tum phan apor pineng ji busin nili hin pen chuneng ri lo Lakhakre Plikor Kanthi constituency ke Parlo Longmir Jeng College mate dongka chingthi pachok lamalong Dhendaghat Kaise branch lapen Samilangso Kaise branch angbong friendly football match pathupon First up ke pathupon ke Samilangso Kaise golisi rembom lang Pai ni phai kre phora ni ingdeng throksake bra pho independence day ni Pachethang dunsi Dhendaghat Kaise lapen Samilangso Kaise branch angbong friendly football match pathupon Bangso along second half pathude da pita Samilangso Kaise branch atum Dhendaghat Kaise branch golisi chitun ededa jok Dhendaghat Kaise branch atum golisi pen haipon lo lapen bangso friendly football match ke pathua long chepatir pipon lake bidisar saban terang Dhendaghat Kaise branch mai phurup singkro lapen khonsingkro sonsing rong pharatum chepatir pipon sing samjin pen pachun pon api thunon ke bangji ni phain ko rahiniara nia bangke korkan thiang kang ke parlo bilukhat bakpani Dhendaghat Samilangso hawara long matric mate HSLC ki unduna tuma phanong ipajir ponji bangso long Dhendaghat Kaise branch atum si chepatir pipon polapen first division atum aphan tangka surihini piponji pusi Dhendaghat Kaise branch atum pen pangdak pon Samilangso pen Mizoram Hanse 365 News India Secure for Independence Day kichok Nelitum Samilangso Kaise lapen Dhendaghat chingwai pen Pini Abirta Pachethang si football pathulo lapen lingerong chipilo asi ani kan wang son tot hak peneng lapen moneng de thot ani tum aku pathuji lapen aku non next Karbi Premier League ta ladak Dhendaghat pathu kamlo diponji laso hota aku kado kabi hanta rakna chipati din kansi achinla Adap Abirta porpen mai pangcheng pon si Mangal Singh Hansepen mai charipon Siltharampur Jingronghang LP School Longkar Chamai Padopon Jingronghang Arong Kiap Angding Kyunatum Bangtrok Lapen HS Kyunatum Bangtrok Siatumapan Archopon Lasalong Alohiaman Pen Kachetongdon Alohi Sarporo Bising Ronghang Chetongdon si HSLC Lapen HS Kipasak Tumapan Pen Lapen Notebook Bangkre Tomatumapan ECC Pachir Ponsi Karbi Poho Pen Archopon Lapen HSLC Kipas Kimenai Jingronghang Arong Pen Nilima Kropi Pan Pokebra Trogra Port Trok Kachapalong Dun Tek Abang Piapan Tangka Suri Zero Bising Ronghang Arigeng Pen Pajarpon Lapenon Kibang Janingkan Ingdeng Isimate First Division Kachapang Dun Tek Abang Pubang Piatum Do Pulotangte Nilhin Pen Tangka Suri Pro Pajarpon Jila Pen College Along Amen Kachatap Dun Japan Anta PH Pusi Rubising Ronghang Pen Chachapon Lapen HSLC Lapen HS Kipasatum Non Kibang Jilang Ansusi Kipaprang Pon Tek Japan Stami Tan Pon Lapen labangso lo Jingronghang rong asar Sarthe ronghang Dilip terang Thonglong Bay College along Wureng Klembang Sarthe ronghang Mensing ronghang atum chitong dunsi Kartuajay Mek Mesen Pen Pachun Pon Dong Mukak Pen Rubising Hanse 365 News India Pini Abirta ke lapuan se kang ton iglo arni ke me kardom